video kali ini kami bakal bikin video tentang Mini versus Big Squishy Challenge. Jadi kalau kalian mau lanjut video ini, let's get started. Jadi ini ronde yang pertama. Jadi kita sweep. Bismillahirrahmanirrahim. Aku belinya aja. 1, 2, 3. Jadi ini yang lebih besar daripada ini. Ya kita bandingkan aja lah ya. Jadi aku menang di ronde pertama, aku yang menang. Ronde kedua sweet. Maaf Aku pilih ini aja. Yeay, aku menang lagi. Aku dapat jarum. Jadi aku udah 2 diem sini. Ronde ketiga sweet. Ini putih ini. 1, 2, 3. Aku sudah dapat kakak ini es krim. Nah, ini ronde yang keempat. Kita slip lagi. Ini aja deh. Oke, 1, 2, 3. Yeay, aku ini teh sisi salmon by Sangki Elan. Ada tulisan di sini. Aku dapat telur. Ya gitulah. Selanjutnya ronde kelima. Ini putihnya loh, Tam. Aku dapat ini. Itu beruang. Tuh. Apa ini? Ini tuh. Ini laku mader. Jadi ronde ke 6. Sweet. Kakek pecah. 2, 3. Yeay, aku sudah 4. Aku ini replikanya itu apa sih? Gitu. Ini ronde yang ke 7 kah? terakhir. Yang lebih besar mana? Jumbo apel atau ubur-ubur? Kita bilang di mana? Yang mana? Yang nggak tahu. Yang mana yang lebih besar? Mangga. Iya mana? Ini aja. Tuh. Wow. 1, 2, 3. Wow. Aku dapat ini. Jadi yang menang aku. Abis. Ya jadi dia skornya dia tuh 3 dan aku 4. Jadi karena dia kalah, jadi dia dapat hukuman, dia tuh makan sambal. Ya, nonton terus video. Oke, jadi ini udah ada sambalnya, jadi dia bakal makan. Jadi dia mau ambil minum dulu, jadi ya. Coba dulu, coba lihat mana?
Begini saja jadi dia bakal makan. Nah, gua kalau setengah asinnya ulan lah. Oke. 1, 2, 3, 4, 5. Oke. Itu sebenarnya sambalnya masih ada sisa. Harus dihabisin. Iya, harus dihabisi. Oke, makan lagi sedikit-sedikit. Baru sedikit ini dia makan, harus habis. Makan lagi, ayo makan lagi. Oke, jadi segitu ya dia yang makan sambalnya. Thank you teman-teman udah nonton video ini. Jadi jangan lupa buat like, comment, share,